Père bien-aimé, Dieu de grâce infinie et de miséricorde, en ce matin où la douce lumière de ton amour touche la terre et réveille la création, je viens devant toi avec un cœur soumis, rempli de gratitude pour ce nouveau jour que tu, dans ta bonté, m'as permis de contempler. Seigneur, merci. Merci pour le don de la vie, pour le miracle d'ouvrir les yeux et de constater qu'une fois encore, ta main puissante m'a soutenu pendant que le monde reposait. Merci pour le souffle renouvelé, pour les battements de mon cœur, pour l'air que je respire et pour l'espérance qui naît en ce début de nouvelle journée. Ô Dieu, que ces instants sont précieux, lorsque l'âme se calme et te cherche dès l'aube. Que c'est réconfortant de savoir que ton amour se renouvelle chaque matin, comme le dit ta parole. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentation 3, 22-23. Et c'est sur cette fidélité que je m'appuie aujourd'hui, dans cette certitude que mon âme se repose, car tu es le Dieu présent, le Dieu qui prend soin, le Dieu qui veille sur moi pendant que le monde dort encore. Seigneur, mon cœur déborde de gratitude. Pour ces petites choses qui souvent passent inaperçues, le rayonnement du soleil qui réchauffe la terre, le chant des oiseaux qui annonce un nouveau commencement, la brise légère qui rafraîchit l'âme. Chaque détail de ta création est un rappel de ton soin et de ta grandeur. Merci, Père, car même sans le mériter, tu m'entoures de ton amour. Tu me gardes de ta main puissante. Tu me conduis sur les chemins de la vie, avec patience et compassion. En cet instant sacré, je suspends tout autour de moi pour te dire, tu es le centre de mon existence. Tu es la raison de ma vie. Que, en ce nouveau jour, mes yeux ne se détournent pas de toi. Que, avant même de rechercher les choses de la terre, je cherche ta face, ton royaume, ta volonté. Comme l'a dit le psalmiste, je te cherche dès l'aurore, mon âme a soif de toi. Psaume 63, 2. Que ce soit ainsi en moi, Seigneur, que ma plus grande soif soit celle de ta présence, de ton esprit, de ta vérité qui libère et transforme. Père, la journée commence et avec elle tant de pensées veulent envahir mon esprit. Tant de tâches, tant de responsabilités, tant de voix. Mais maintenant, ici, je veux n'entendre que ta voix. Je veux me reposer en toi et sentir ton étreinte invisible, qui réconforte, qui console, qui fortifie. Je veux respirer profondément et dire « Merci pour tout ce que tu as fait. Merci pour tout ce que tu feras. Et par-dessus tout, merci pour qui tu es. Mon refuge, mon berger, mon rocher solide en qui je peux avoir confiance. Ô Seigneur, tandis que le soleil se lève à l'horizon et que la ville s'éveille, je te demande, éveille aussi mon cœur. Qu'il soit sensible à ton toucher, attentif à ton appel. Que je ne marche pas aujourd'hui par mes propres forces, mais dans la dépendance de ton esprit. Que mes pas suivent le rythme de ta volonté. Que mes mains soient des instruments de bénédiction. Que ma bouche proclame des paroles qui édifient et donnent la vie. Je te remercie, Père, pour la famille que tu m'as donnée, pour les amis qui m'entourent, pour les opportunités qui surgissent, et même pour les défis qui m'enseignent à te faire davantage confiance. Merci pour chaque porte que tu ouvres et pour chaque porte que tu fermes, car je sais que tout concourt au bien de ceux qui t'aiment. Merci pour les délivrances invisibles, pour les dangers dont je n'ai même pas conscience, mais contre lesquels tu, dans ta bonté infinie, me protèges. Seigneur, en ce matin, je te consacre chaque seconde de ce jour. Que ce soit un jour pour ta gloire, un jour où je vis avec un but et un sens. Que mes pensées soient pures, que mes intentions soient justes, que mes actions soient dirigées par ta main. Que ton royaume vienne en moi et à travers moi. Que je sois le sel et la lumière partout où je vais. Que, en me regardant, les gens voient un reflet de ton amour et soient touchés par ta présence. Ô Dieu, sonde mon cœur dès l'aube. S'il y a en moi un chemin mauvais, conduis-moi sur la voie éternelle. Corrige ce qui doit l'être, aligne mes désirs sur les tiens. Façonne mon âme selon ton vouloir. Je ne veux pas commencer ce jour sans m'aligner sur toi, sans te dire « Tu es mon Seigneur, mon guide fidèle, mon tout ». Je te remets mes projets, mes rêves,
mes peurs, mes inquiétudes. Fais, Seigneur, ce qui est le mieux, car je sais que tes pensées sont plus hautes que les miennes, et tes voies plus hautes que mes voies. Père bien-aimé, je te remercie aussi pour les combats, car même dans les épreuves, tu es présent. Merci pour les nuits agitées qui m'ont appris à dépendre davantage de toi. Merci pour les larmes qui ont arrosé ma foi et l'ont fait grandir. Merci pour les réponses qui ne sont pas venues, car elles m'ont enseigné à attendre et à faire confiance à ton temps. Merci, car même ton silence a un but dans ma vie. Que ce soit un jour où ta paix règne en moi, que, quelles que soient les circonstances, je sache que tu es avec moi, comme tu l'as promis dans ta parole. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28:20. Que cette promesse soit mon réconfort, mon soutien, ma boussole. Qu'elle réchauffe mon cœur au milieu des pressions et me rappelle que je ne suis pas seul, que je ne serai jamais seul, car tu es Dieu Emmanuel, le Dieu avec nous. Seigneur, merci pour le don du temps. Aide-moi à ne pas gaspiller les heures de ce jour avec ce qui ne construit pas, avec ce qui ne te plaît pas. Aide-moi à racheter le temps, à l'utiliser avec sagesse, à être diligent en toutes choses. Que je sache m'arrêter quand il le faut, avancer quand c'est nécessaire, me taire quand c'est prudent, parler quand c'est pour glorifier ton nom. Donne-moi un cœur équilibré, un esprit saint, un esprit prêt à obéir, même lorsque ta volonté défie mes projets. En ce début de journée, je te remercie pour la santé que tu as préservée, pour la force que tu as renouvelée, pour le courage que tu as restauré. Merci car même dans les jours de faiblesse, ta grâce me suffit et ta force s'accomplit dans ma faiblesse. Merci car tu es le Dieu qui relève le tombé, qui soutient celui qui a le cœur brisé. Et en ce matin, Seigneur, je me tiens devant toi tel que je suis, limité, imparfait, mais aimé et choisi par toi. Que ce jour soit un jour où je vois tes empreintes dans chaque détail. Que je perçoive ton soin dans la brise légère, dans le sourire de quelqu'un, dans une parole amie, dans un geste de bonté. Que je ne me perde pas dans l'agitation, mais que je trouve en chaque instant une raison de te louer. Que je ne sois pas distrait par les pressions de ce monde, mais que je demeure ferme dans ton chemin. Que j'ai un cœur reconnaissant en toutes circonstances, car la gratitude ouvre les yeux aux miracles cachés dans l'ordinaire de la vie. Père, je te remercie car je sais que, avant même que j'ouvre les yeux ce matin, tu étais déjà là. Avant même que je prononce un mot, tu savais ce qu'il y avait au fond de mon cœur. Avant même que je planifie ma journée, tu avais déjà préparé le meilleur chemin. Merci car, plus que toute bénédiction matérielle, tu me donnes le plus grand des présents. Ta présence constante, ton amour inébranlable, ta paix qui surpasse toute intelligence. Et ainsi, Seigneur, en ce début de journée, je te loue, je te rends grâce, je t'adore. Je me prosterne à tes pieds et je déclare, tu es Dieu au-dessus de toutes choses, tu es Seigneur sur ma vie, tu es digne de tout mon amour, de toute mon offrande, de toute mon adoration. Que ce jour commence et se termine pour ta gloire, que chacun de mes actes soit une louange, que chacune de mes pensées soit une prière, que chacun de mes pas soit guidé par ton esprit. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur Dieu, mon Père aimant et saint, en cet instant de quiétude où le matin s'affermit et où le soleil commence à réchauffer la terre, je me prosterne devant toi en esprit et en vérité. Je viens comme un enfant avide de ton pardon, comme une créature assoiffée de ta miséricorde, comme une âme qui reconnaît ses limites et ses faiblesses. Ce matin, Seigneur, je ne viens pas seulement pour te remercier pour tes dons, mais surtout pour ouvrir mon cœur devant ton trône de grâce et confesser en toute honnêteté combien j'ai besoin de toi, combien je dépends de ta compassion pour avancer. Ô Père, je sais que tes yeux sondent les profondeurs de mon être, comme il est écrit. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu discernes de loin ma pensée. Psaume 139, 1, 2. C'est pourquoi je ne veux pas me cacher. Je ne veux pas utiliser des paroles pour masquer mes fautes, ni des justifications pour tenter de minimiser mes erreurs. Je veux au contraire dépouiller mon âme devant toi, car je sais que ce n'est que dans ton pardon que je trouve la vraie liberté.
et ce n'est que dans ta grâce que ma vie peut être restaurée. Seigneur, je confesse que j'ai péché. J'ai péché par des pensées qui auraient dû être captives à l'obéissance du Christ, mais qui ont souvent erré sur des chemins tortueux. J'ai péché par des paroles qui, au lieu d'édifier, ont blessé, jugé, semé la discorde. J'ai péché par des actes qui ne reflètent pas la lumière de ton royaume, par des omissions plus parlantes que des gestes. Et comme il est douloureux de le reconnaître, Père, comme il est douloureux de voir que, même en désirant le bien, le mal s'est souvent approché de ma porte et que j'y ai cédé. Comme Paul l'a déclaré, car je ne fais pas le bien que je veux, et je fais le mal que je ne veux pas. Romains 7, 19. Ainsi suis-je devant toi, fragile, imparfait, ayant besoin de ta rédemption. C'est pourquoi, ce matin, avant que quoi que ce soit n'advienne, avant que les obligations et les voies du jour ne remplissent en mon cœur, je me tiens devant toi avec un repentir sincère. Non un repentir de mots, mais celui qui jaillit des profondeurs de l'âme, qui me pousse à désirer un véritable changement, une transformation que seul ton esprit peut accomplir. Pardonne-moi, Seigneur, pour les fois où j'ai suivi mes propres voies au lieu de tes commandements, pour les fois où la précipitation m'a fait négliger ta voie, pour les fois où j'ai cherché les choses passagères et laissé de côté l'Éternel. Père, comme il est précieux de savoir que même dans mon péché, tu m'aimes, que même dans ma faiblesse, tu ne me rejettes pas. Comme il est écrit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1,9. Et c'est pour cela que je viens, avec foi et espérance, car je sais que ton pardon est réel, complet, transformateur. Il n'est pas de péché que ton sang ne puisse laver. Il n'est pas de culpabilité que ta croix ne puisse porter. Et ce matin, Seigneur, je te remets mon lourd fardeau, mes fautes cachées, mes erreurs répétées, mes chutes les plus douloureuses. Prends-les, Seigneur, éloigne-les de moi, et couvre-moi de ta miséricorde. Père, je me repens aussi des fois où l'orgueil a parlé plus fort, et où je n'ai pas demandé pardon à mon prochain. Des fois où j'ai gardé de la rancune dans mon cœur, au lieu d'accorder le pardon comme tu me l'enseignes. Des fois où mon cœur s'est endurci, et où je me suis fermé à ta direction. Pardonne-moi, ô Dieu, car tu es un Dieu qui pardonne, qui restaure, qui donne de nouvelles opportunités. Ta parole dit, « L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. » Psaume 103, 8. Et c'est sur cette vérité que je repose maintenant. C'est dans cette promesse que mon cœur se console et renouvelle ses forces. Seigneur, purifie-moi intérieurement. Lave-moi entièrement, comme priait le psalmiste. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Psaume 51, 9. Que ton précieux sang, versé sur cette croix par amour pour moi, efface mes transgressions, enlève mes tâches, restaure en moi un esprit droit. Que ton Saint-Esprit habite pleinement en moi et me conduise dans une vie nouvelle. Je veux, Seigneur, marcher dans tes voies, obéir à ta volonté, vivre selon ton cœur. Je veux que ce matin soit un recommencement pour moi, un tournant où je laisse derrière ce qui est passé pour courir vers le but qui est Christ. Aide-moi, Seigneur, à être sensible à ta voix, à entendre ton murmure au milieu du bruit du monde, à reconnaître dès le premier signe quand je m'égare et avoir l'humilité de revenir. Aide-moi à ne pas endurcir mon cœur, mais à permettre à ton esprit de me façonner comme le potier façonne l'argile. Car je sais que tu as de grands projets pour moi, que tes voies sont des voies de paix, que tes pensées sont de bien et non de mal, pour me donner un avenir et une espérance, comme tu l'as déclaré dans ta parole. Jérémie 29, 11. Père, je confesse que je suis faible, mais je sais que ta puissance s'accomplit dans la faiblesse. C'est pourquoi je me glorifie dans ma dépendance à toi, car quand je suis faible, c'est alors que je suis fort, car c'est ta force qui me soutient. Que ce matin je marche dans la lumière de ton pardon, revêtu de ta grâce, fortifié par ta bonté. Que je me souvienne tout au long de ce jour qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1.
Que cette vérité me libère des accusations de l'ennemi, des fantômes du passé, des pièges de la culpabilité. Car tu es un Dieu qui pardonne et qui oublie les péchés confessés. Comme il est écrit, autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Psaume 103:12. Ô Seigneur, comme il est bon de commencer la journée l'âme purifiée, comme il est bon d'ouvrir son cœur et de sentir le poids s'en aller, la paix revenir, l'espérance renaître, que je ne me lasse jamais de chercher ton pardon, que je ne sois jamais assez insensé pour croire que je peux avancer sans ta grâce. Que chaque matin je reconnaisse, je suis dépendant, je suis dans le besoin, je suis faible. Que ta miséricorde soit l'air que je respire, le pain qui me nourrit, la lumière qui me guide. Que le vrai repentir soit le sol où fleurit une vie nouvelle, sainte, consacrée à toi. Et en cet instant, Seigneur, je prie aussi pour tous ceux qui, comme moi, ont besoin de ton pardon. Pour ceux qui portent des fautes secrètes, pour ceux qui se sentent indignes de ton amour, pour ceux qui se sont éloignés et qui ont aujourd'hui la nostalgie de ta présence. Touche ces cœurs, Père, qu'ils sachent que tu es là, les bras ouverts, prêts à pardonner, à restaurer, à réécrire des histoires. Que ce matin soit un matin de réconciliation, de retour, de nouveau départ. Père, je te remercie car je sais que tu m'écoutes. Je sais que cette prière ne se perd pas dans le vent, mais qu'elle parvient à ton trône comme un parfum agréable. Je sais que ton esprit agit déjà en moi, qu'il nettoie, qu'il guérit, qu'il renouvelle, qu'il transforme. Que tout au long de cette journée je vive comme un pardonné, un restauré, un sauvé par ta merveilleuse grâce. Que mon regard soit rempli de compassion, mes paroles empreintes d'amour, mes gestes marqués de miséricorde, car celui à qui il a été beaucoup pardonné aime beaucoup. Luc 7,47. Je me lève de cette prière en paix, Seigneur. En paix, car je sais que tu es fidèle et juste pour me pardonner. En paix, car je sais que tu es le Dieu des nouveaux commencements. En paix, car je sais qu'en confessant mes péchés, je les laisse au pied de la croix et je marche léger, libre, racheté. Merci Seigneur pour ta grâce qui me suffit. Merci pour ta bonté qui m'atteint. Merci pour ton amour qui m'entoure. Que cette journée soit marquée par la certitude de ton pardon et par la joie du salut. Au nom de Jésus, Amen. Père bien-aimé, Seigneur de ma vie, en ce matin où le ciel s'ouvre à la lumière et où le monde s'éveille à un nouveau jour que tu, dans ton infinie bonté, nous as accordé, je me tiens de nouveau devant toi dans la prière. Je t'ai déjà cherché dans la gratitude. J'ai déjà déposé sur ton autel mon repentir sincère. Et maintenant je viens, comme un enfant dans le besoin, te demander, couvre-moi de ta protection, guide-moi de ta sagesse et dirige-moi de ta main puissante en tout ce que je ferai en ce jour qui commence. Car je sais, Seigneur, que je ne peux rien accomplir avec excellence, rien bâtir avec un véritable but, rien vivre en paix si je ne suis pas sous ta direction et ton soin constant. Seigneur, avant même de faire un premier pas hors de ma maison, je veux déjà te remettre ce jour. Avant de franchir une porte, avant de relever les défis, avant d'entendre les voix du monde, je veux entendre ta voix. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Que dans chaque décision, grande ou petite, je ressente ton doux toucher qui m'oriente. Que dans chaque situation, simple ou complexe, je perçoive ta sagesse qui me conduit sur les sentiers de la justice, pour l'amour de ton nom. Psaume 23, 3. Père, je te demande protection. Protection contre les dangers visibles et invisibles. Protection contre les accidents, contre les intentions malveillantes, contre les pièges de l'ennemi. Érige, Seigneur, un mur de feu autour de moi et des miens. Zacharie 2,5. Que tes anges campent autour de moi et gardent chacun de mes pas, comme tu l'as promis, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Que ma maison soit un refuge sûr, un lieu de paix où ta présence règne et où ton amour est ressenti dans chaque pièce. Garde mon entrée et ma sortie, garde mon esprit des pensées de peur, garde mon cœur de l'anxiété, garde mon âme de la tromperie. Préserve-moi de trébucher, Seigneur.
Délivre-moi du mal. Seigneur, je te demande aussi la sagesse pour ce jour. Ta parole dit, si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous généreusement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Jacques 1:5. Me voici devant toi, Père, je te supplie. Donne-moi la sagesse pour affronter les situations au travail, pour gérer mon temps avec équilibre, pour résoudre les problèmes avec prudence, pour traiter les gens avec patience et amour. Donne-moi la sagesse pour écouter avant de parler, pour réfléchir avant d'agir, pour discerner ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas de toi. Que je sois, en ce jour, un instrument de ta paix là où il y a la discorde, une voix de calme là où il y a l'agitation, une présence de lumière là où il y a les ténèbres. Dans mon travail, sois toi-même, Seigneur, mon conseiller. Guide-moi dans chaque tâche, dans chaque réunion, dans chaque décision professionnelle. Que mon labeur soit juste et digne, que mes mains travaillent avec dévouement, que mes yeux voient ce qui doit être fait, et que mon esprit trouve des solutions honnêtes et créatives. Préserve-moi de l'erreur. Préserve-moi de la précipitation qui conduit à l'égarement. Préserve-moi de la vanité qui recherche la gloire personnelle. Que tout ce que je fais soit pour ta gloire, afin qu'à la fin de cette journée je puisse dire « J'ai accompli mon devoir de serviteur fidèle ». Donne-moi le courage de relever les défis et l'humilité d'apprendre de mes erreurs. Pour ma maison aussi, Seigneur, je t'implore. Que ta paix règne sur mon foyer, que chaque parole échangée entre les miens soit empreinte d'amour, que chaque regard exprime le respect, que chaque geste manifeste le soin mutuel. Protège ma famille, Seigneur. Garde le cœur de mes enfants, de mes parents, de mon conjoint, de mes frères et sœurs. Préserve-nous des pièges de l'ennemi, des conflits inutiles, des paroles précipitées qui blessent. Aide-nous à bâtir un foyer où ton nom est exalté, où ta présence est notre trésor le plus précieux, où ta parole est le fondement de nos relations. Seigneur, dirige-moi dans mes décisions. Que chaque choix de ce jour soit fait sous ta direction. Que je ne me laisse pas emporter par les impulsions, par des émotions incontrôlées, par des conseils vides. Que je prenne le temps d'entendre ta voix avant de décider. Que je cherche ton conseil avant d'agir. Que je n'ai pas peur de dire non quand cela est nécessaire. Que j'ai le courage d'attendre quand c'est le mieux. Que je sache reconnaître le moment d'avancer et le moment de reculer. Apprends-moi à dépendre de toi à chaque pas, car c'est ainsi que je marcherai en sécurité. Que je ne m'appuie pas sur ma propre intelligence, mais que dans toutes mes voies, je te reconnaisse. Et tu rendras mes sentiers droits. Proverbe 3, 5, 6. Seigneur, veille aussi sur mon comportement. Que je sois aujourd'hui un reflet de ta grâce. Que mes paroles soient aimables et sages, que mes gestes soient pleins de compassion et de respect, que mes actes révèlent le caractère du Christ en moi. Que je ne rende pas le mal pour le mal, ni l'insulte pour l'insulte, mais que je bénisse, car c'est à cela que j'ai été appelé. 1 Pierre 3, 9. Donne-moi la maîtrise de moi-même, Seigneur, pour ne pas répondre dans la colère, pour ne pas agir avec impatience, pour ne pas céder à la tentation de juger ou de murmurer. Que je sois, partout où je passe, un artisan de paix, un serviteur fidèle de ton royaume. Père, en ce jour qui commence, couvre-moi du manteau de ta protection et de ta grâce. Que je marche en sécurité non parce que je suis fort, mais parce que tu es mon bouclier. Que je travaille avec joie, non parce que tout est facile, mais parce qu'en toi je trouve la force et le but. Que je traite les autres avec amour, non parce que je suis parfait, mais parce que j'ai été touché par ton amour. Que je surmonte les difficultés non par mes capacités, mais parce que tu es avec moi, comme tu as promis de l'être jusqu'à la fin des temps. Que ta présence, Seigneur, soit mon plus grand cadeau en ce jour. Que je désire être avec toi plus que de remporter des victoires passagères. Que j'accorde plus de valeur à ta voix qu'aux applaudissements du monde. Et qu'à la fin de ce jour, mon cœur soit en paix, sachant que j'ai marché avec toi, que je t'ai cherché, que je t'ai honoré. Et si je tombe en chemin, que j'ai l'humilité de m'arrêter, de reconnaître ma faute, de demander pardon et de recommencer. Car je sais que tu es un Dieu de miséricorde, prêt à pardonner et à restaurer. Père, préserve-moi des tentations de ce monde.
Délivre-moi de l'orgueil, de l'avarice, de la convoitise, du mensonge. Éloigne-moi du chemin des méchants, du cercle des moqueurs, de l'influence de ceux qui se sont éloignés de toi. Psaume 1:1. Donne-moi la joie en ta loi, la faim de ta parole, la soif de ta justice. Que mes yeux ne se détournent pas vers la vanité, que mes pieds ne se hâtent pas vers le mal, que mes mains ne se salissent pas par l'injustice. Fais-moi marcher dans l'intégrité, Seigneur, car je veux habiter en ta présence pour toujours. Psaume 15:1-2. Et je te demande, Seigneur, que sur chaque décision, sur chaque acte, sur chaque parole, sur chaque pensée de ce jour, repose ta main. Que tu marches devant moi pour ouvrir les chemins, à mes côtés pour me soutenir, derrière moi pour me protéger, au-dessus de moi pour me bénir, et en moi pour me transformer. Que ce jour soit le reflet de ta bonté, un témoignage vivant de ton amour, une offrande agréable sur ton autel. Que ma vie soit un chant de louange à ton nom. Que tout au long de ce jour, je voie tes délivrances, que je perçoive tes signes, que j'entende tes conseils. Que je sois reconnaissant en toutes choses, persévérant dans la prière, joyeux dans l'espérance, patient dans l'épreuve. Romains 12:12. Que je me souvienne à chaque instant que ce jour est un cadeau de toi, et je veux le vivre de manière à te plaire et à te glorifier. Ainsi je prie, Seigneur, de tout mon cœur, au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, Père éternel, en ce matin où une fois de plus le soleil se lève comme témoin de ta fidélité, je viens, en ta présence, avec mon cœur assoiffé de toi, avec mon âme ouverte à ton action, avec mon esprit désireux d'être fortifié par ta main. Père bien-aimé, me voici devant ton trône de grâce, reconnaissant qu'au milieu des afflictions de la vie, au milieu des vallées sombres et des tempêtes qui parfois frappent mon chemin, c'est en toi que je trouve un refuge sûr. C'est en toi que ma foi se fortifie. C'est en toi que mes espérances se renouvellent. Ô Dieu, combien sont réels les combats de cette vie. Combien sont intenses les batailles menées dans le secret du cœur, dans le silence des nuits sans sommeil, dans les larmes versées là où personne ne les voit. Mais ce matin, Seigneur, je ne veux pas regarder aux vagues, je ne veux pas me laisser vaincre par les vents contraires, je ne veux pas me distraire par les tonnerres des adversités. Je veux, oui, garder mes yeux fixés sur toi, comme Pierre lorsqu'il marcha sur les eaux, sachant que tant que je te contemple, tant que je fais confiance à ta puissance, je ne sombrerai pas. Apprends-moi, Seigneur, à marcher par la foi et non par la vue, comme ta parole le dit. Car nous marchons par la foi et non par la vue. 2 Corinthiens 5:7. Seigneur, tu connais les douleurs que je tente de cacher. Tu vois les blessures qui saignent encore, les batailles qui se livrent en moi. Tu sais, Père, combien de fois mon cœur vacille, combien de fois mon esprit est rempli de questions sans réponse, combien de fois le poids des afflictions me pousse presque à abandonner. Mais c'est en cet instant que je veux te dire, je choisis de croire. Je choisis de t'adorer au milieu de la douleur. Je choisis de proclamer que tu es plus grand que tout géant, plus grand que toute peur, plus grand que toute tempête. Car il est écrit, celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4:4. Et cette promesse me soutient, Seigneur. Cette certitude me donne la force de continuer. Père chéri, ce matin je m'attache à tes promesses, à la promesse que rien ne pourra me séparer de ton amour. Comme il est écrit, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8:38-39. Seigneur, quelle parole glorieuse, quelle espérance vivante. Même si tout autour s'écroule, même si mes forces faiblissent, même si les amis s'en vont, même si les réponses tardent, je sais que ton amour demeure. Et c'est en lui que je trouve mon repos ce matin. C'est en lui que je renouvelle mon courage. C'est en lui que je trouve un abri sûr pour mon âme fatiguée. Ô Dieu, fortifie ma foi, car elle chancelle parfois. Apprends-moi à me confier en ton temps, en tes voies, en ton action.
Apprends-moi à espérer comme Abraham qui crut contre toute espérance. Romains 4, 18. Apprends-moi à persévérer comme Job qui, même au milieu des plus grandes douleurs, déclara « Je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. » Job 19, 25. Donne-moi, Seigneur, cette foi qui ne dépend pas des circonstances, cette foi qui résiste au feu de l'épreuve, cette foi qui s'appuie sur le rocher qu'est Christ et qui ne chancelle pas devant les vents et les tempêtes. Ce matin, Seigneur, je veux déclarer de mes lèvres et de mon cœur, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Père, je sais que les afflictions font partie du chemin, mais je sais aussi que tu tiens tout entre tes mains. Je sais que les larmes que je verse ne sont pas vaines. Je sais que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous. Romains 8, 18. C'est pourquoi ce matin je me lève avec espérance. C'est pourquoi ce matin je choisis d'avancer avec courage. Seigneur, au milieu des afflictions, renouvelle en moi le chant de la victoire. Que je te loue comme Paul et Silas dans la prison, que je t'adore comme Anne au milieu de son angoisse, que je me prosterne comme David en sentant le poids de sa faute, mais que je me relève aussi, comme lui, restauré par ton pardon et fortifié par ta main. Que ma foi soit comme celle de Daniel dans la fosse aux lions, comme celle de Shadrach, Méshach et Abed-Négo dans la fournaise ardente, comme celle des apôtres qui, malgré les persécutions, ne cessèrent de proclamer ton nom. Seigneur, que je ne sois pas conduit par la peur, mais par la certitude de ton amour. Que je ne sois pas guidé par le doute, mais par la lumière de ta parole. Que je ne sois pas vaincu par le découragement, mais renouvelé chaque matin par l'espérance qui vient de toi. Père, aide-moi à regarder au-delà des douleurs d'aujourd'hui et à contempler tes promesses éternelles. Que je me souvienne que je suis pèlerin sur cette terre, que ma patrie est dans les cieux, qu'une couronne de justice est réservée à ceux qui t'aiment et persévèrent jusqu'à la fin. 2 Timothée 4, 7, 8. Que je vive ce jour avec les yeux fixés sur l'éternité, avec le cœur ancré dans la certitude que tu as préparé ce que l'œil n'a pas vu, ce que l'oreille n'a pas entendu, et ce qui n'est pas monté au cœur de l'homme. 1 Corinthiens 2, 9. Mais qui est réservé à ceux qui te cherchent avec sincérité. Seigneur, aide-moi à ne pas murmurer aux jours mauvais mais à te faire confiance. Aide-moi à ne pas me plaindre dans l'adversité mais à rendre grâce en toutes choses, car telle est ta volonté en Jésus-Christ à mon égard. 1 Thessaloniciens 5, 18. Donne-moi un cœur reconnaissant, même quand le pain manque, même quand le chemin est rude, même quand les réponses tardent à venir comme je l'aimerais. Car je sais que tu es mon soutien, mon pourvoyeur, mon secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Père, que ma foi soit éprouvée et approuvée aujourd'hui. Qu'au terme de tout je puisse dire comme Paul, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. 2 Timothée 4, 7. Que je garde la foi non seulement dans les grandes épreuves, mais dans les petits renoncements, dans les gestes quotidiens d'obéissance, dans les silences qui préservent la paix, dans les choix qui glorifient ton nom. Que je vive comme quelqu'un qui croit que tu es fidèle pour accomplir ce que tu as promis. Que je marche comme quelqu'un qui sait que tu ne mens pas, que tu ne faillis pas, que tu n'oublies pas. Car tu es le Dieu qui veille sur sa parole pour l'accomplir. Jérémie 1, 12. Seigneur, couvre-moi ce matin du bouclier de la foi, du casque du salut, de la cuirasse de la justice, de la ceinture de la vérité, des sandales de la préparation de l'évangile de paix, de l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Éphésiens 6, 13, 17. Revêt-moi pour que je résiste aux mauvais jours, et après avoir tout surmonté, que je tienne ferme. Que je ne redoute pas les défis à venir, car tu marches devant moi comme un vaillant guerrier. Que je ne sois pas intimidé par les obstacles, car tu es ma force et mon chant, et ton bras me soutient. Ô Père, qu'il est bon de commencer la journée en renouvelant mon espérance en toi. Qu'il est bon de me souvenir qu'en Christ je suis plus que vainqueur. Romains 8, 37. Non parce que je suis fort, mais parce que tu combats pour moi. Qu'il est bon de savoir que ta grâce me suffit et que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. C'est pourquoi ce matin, je te loue. C'est pourquoi ce matin, je t'exalte.
C'est pourquoi ce matin je me prosterne devant toi et je dis que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Que ce jour soit pour ta gloire, pour l'avancement de ton royaume, pour l'exaltation de ton nom. Que ma foi, Seigneur, soit vivante, efficace, agissante. Que je ne croie pas seulement de mes lèvres, mais que je vive de mon cœur, avec mes mains, mes pieds, mes actes. Que mon espérance soit visible à ceux qui m'entourent. Que ma vie soit un témoignage qu'au milieu des afflictions, il y a un Dieu qui soutient, un Dieu qui sauve, un Dieu qui accomplit ce qu'il a promis. Que ceux qui me regardent voient non pas ma force, mais la tienne, non pas mon courage, mais ta fidélité, non pas ma victoire, mais ta grâce qui triomphe en moi. Ainsi je prie, Seigneur, ce matin. Ainsi je me rends à toi. Ainsi je me lève pour vivre ce jour, avec foi au milieu des afflictions et une espérance ferme dans tes promesses éternelles. Au nom de Jésus, Amen. Père bien-aimé, Dieu fidèle et éternel, en ce matin où mon cœur s'est déjà répandu devant toi dans la gratitude, dans le repentir, dans la supplication pour ta protection et dans le renouvellement de ma foi, je viens maintenant pour te consacrer pleinement et irrévocablement toute ma journée, toute ma vie, tout ce que je suis, tout ce que je possède, tout ce que je rêve encore d'être. Seigneur, me voici avec les mains vides, le cœur exposé, l'âme livrée, pour déclarer de toute la force de mon être, je suis à toi. Tout ce que j'ai est à toi. Je ne veux rien garder pour moi. Je ne veux rien retenir qui t'appartienne. Je ne veux rien vivre en dehors du centre de ta volonté. Ô Dieu, reçois ma journée comme une offrande pure sur ton autel. Que les premiers mots de mes lèvres soient des louanges. Que les premières pensées de mon esprit soient des remerciements. Que le premier battement de mon cœur soit un élan d'amour pour toi. Que dès l'ouverture de mes yeux jusqu'au dernier instant de cette journée, tu sois exalté en moi, à travers moi, malgré moi. Que ma journée soit un chant d'adoration. Que mes attitudes soient des prières silencieuses. Que mes décisions soient le fruit de ta direction. Que chaque respiration soit un rappel vivant de ta présence constante, car en toi je vis, je me meus et j'existe. Acte 17, 28. Seigneur, je te remercie parce que tu es un Dieu qui entend, un Dieu qui voit, un Dieu qui agit. Merci parce que chaque prière que j'ai faite ce matin est déjà devant ton trône, comme un encens doux. Merci parce que chaque larme, chaque cri, chaque soupir a été recueilli par toi. Merci parce que je sais que tu es devant cette journée, ouvrant des chemins, abattant des murailles, apaisant les tempêtes. Merci parce que, même si je ne vois pas, tu agis. Même si je ne comprends pas, tu prends soin. Même si je ne ressens rien, tu es là. Comme dit ta parole, voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Psaume 121, 4. Père bien-aimé, je te consacre chaque pas que je ferai aujourd'hui. Qu'ils soient des pas fermes dans ta vérité, des pas sûrs dans ta lumière, des pas obéissants à ta direction. Que je ne m'écarte ni à droite ni à gauche, mais que je marche sur le chemin étroit qui mène à la vie. Je te consacre mes paroles. Qu'aucune ne soit vaine, qu'aucune ne blesse, qu'aucune ne déshonore ton nom. Que mes paroles consolent, édifient, guérissent, relèvent, transmettent ta paix. Je te consacre mes pensées, qu'elles soient captives à l'obéissance du Christ, qu'elles soient pures, nobles, dignes de louange. Philippiens 4:8. Qu'il n'y ait pas de place dans mon esprit pour la peur, le ressentiment, l'incrédulité. Que tu habites au plus profond de mon être et gouvernes tout mon intérieur. Je te consacre, Père, mon travail. Quelle que soit la tâche de ce jour, grande ou petite, visible ou cachée, qu'elle soit faite pour toi et non pour les hommes. Colossiens 3:23. Que mes mains servent avec joie, que mes yeux voient les occasions de bénir, que mon cœur s'emploie avec zèle et amour, que je sois fidèle dans les petites choses comme dans les grandes, que je glorifie ton nom dans chaque détail, chaque réalisation, chaque effort, que mon travail soit un témoignage vivant de qui tu es en moi,
un Dieu d'excellence, de vérité, de justice. Seigneur, je te consacre aussi ma famille. Que chaque relation dans mon foyer soit couverte de ton amour. Que le dialogue soit plein de grâce. Que le pardon soit constant. Que le respect soit inébranlable. Que ma maison soit un lieu de paix, de prière, de communion avec toi. Que les enfants apprennent à t'aimer en voyant mon exemple. Que les aînés soient honorés. Que les difficultés soient affrontées ensemble, avec toi au centre. Que les victoires soient célébrées avec reconnaissance et humilité. Que mon foyer soit un autel où ton nom soit exalté jour après jour. Père, je te consacre aussi mes relations hors du foyer. Que je sois lumière là où il y a ténèbres. Que j'apporte l'espérance là où il y a découragement. Que je sème la paix là où il y a conflit. Que ma simple présence soit un témoignage de ton action. Que les gens voient en moi les fruits de l'esprit. Amour, joie, paix, patience, bonté, bienveillance, fidélité, douceur, maîtrise de soi. Galates 5, 22, 23. Que je ne rende pas le mal pour le mal, mais le bien. Que je sois lent à la colère, prompt à écouter, disposé à pardonner, décidé à aimer. Ô Dieu, je te supplie ce matin pour une transformation continue de ma vie. Je ne veux pas seulement bien commencer la journée, je veux la terminer meilleure que je l'ai commencée. Je veux être un vase entre tes mains, façonné, brisé et refait autant de fois qu'il le faudra, jusqu'à ce que ton image se reflète en moi. Je ne veux pas me contenter de ce que je suis aujourd'hui. Je veux être plus saint, plus pur, plus humble, plus obéissant, plus rempli de ton esprit. Je veux croître en grâce et en connaissance. Je veux mûrir dans la foi. Je veux aller de gloire en gloire, comme dit ta parole. Nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image, de gloire en gloire, comme par le Seigneur, l'Esprit. 2 Corinthiens 3, 18. Seigneur, arrache de moi tout ce qui ne te plaît pas. Brise les chaînes qui me retiennent, les habitudes qui m'éloignent de toi, les pensées qui me limitent, les sentiments qui m'empoisonnent. Plante en moi ce qui est à toi, un amour pur, une foi inébranlable, une espérance vivante, une joie véritable, une humilité sincère. Ne me laisse pas vivre dans l'apparence, mais transforme mon être du plus profond jusqu'à l'extérieur. Que chaque jour je sois moins de moi-même et plus de toi. Que chaque jour je sois plus serviteur, plus simple, plus passionné de ta présence. Père, en terminant cette prière du matin, je te remercie. Je te remercie parce que je sais que tu as entendu chaque mot, chaque pensée, chaque soupir caché de mon âme. Je te remercie parce que ta miséricorde m'enveloppe, ton amour me couvre, ta grâce me soutient. Je te remercie parce que, en te consacrant ma journée, tu la prends dans tes mains et tu la transformes en bénédiction. Je te remercie parce que tu es fidèle pour garder ce que je t'ai confié jusqu'à la fin. Je te remercie parce que, même si je trébuche, tu ne me laisseras pas tomber. Comme dit ta parole, l'Éternel affermit les pas de l'homme, et il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. Psaume 37, 23, 24. Ainsi, je me lève de cette prière renouvelée dans la foi, fortifiée dans l'espérance, décidé dans l'amour. Je pars en ce jour non en me confiant en moi, mais en toi. Non en comptant sur ma force, mais sur la tienne. Non en cherchant ma gloire, mais la tienne. Non en désirant mes plans, mais les tiens. Car je sais, Seigneur, que tes voies sont parfaites et tes promesses véritables. Je t'abandonne tout et en toi je me repose. Et devant tout cela, je déclare avec foi: je crois en Dieu qui transforme, qui renouvelle, qui accomplit ce qu'il promet. Je crois en Dieu qui est mon Père, mon Seigneur, mon Sauveur, mon ami fidèle. Je crois en Dieu qui est avec moi maintenant et jusqu'à la fin. Et parce qu'il vit, je peux espérer en demain. Parce qu'il vit, ma vie a un sens. Parce qu'il vit, je peux affronter ce jour avec paix, avec joie, avec courage et avec amour. Que ce soit le chant de mon cœur et le réconfort de mon âme. Seigneur, tout ce que je suis, tout ce que j'ai,
Tout ce que je fais est à toi. Conduis-moi, façonne-moi, transforme-moi, et que ma vie soit à jamais le reflet de ta gloire. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur Dieu, Père d'amour et de miséricorde, en ce matin où mon âme s'est déjà répandue devant toi en gratitude, en repentir, en consécration et en espérance, je me tiens maintenant devant ton trône pour intercéder. Je viens, ô Dieu, comme ton enfant, mais aussi comme ton serviteur, pour implorer en faveur de ceux qui ont aujourd'hui tant besoin de toi. Je lève mes mains, j'élève ma voix, j'ouvre mon cœur et je demande, écoute ce cri, Seigneur, incline ton oreille aux supplications que je fais, non seulement pour moi, mais pour tous ceux qui en ce moment sont dans la douleur, dans le besoin, dans le combat, dans la perte, dans la solitude. Ô Père, j'intercède ce matin pour les nécessiteux. Combien, Seigneur, se réveillent aujourd'hui sans pain sur la table, sans abri sûr, sans la chaleur d'un foyer? Combien marchent dans les rues à la recherche d'un geste de compassion, d'un regard de bonté, d'une main tendue? Aie pitié, Seigneur. Souviens-toi des affamés, des assoiffés, des sans-abri. Comme il est écrit, « Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. » Matthieu 5,7. Et c'est dans cet esprit que je viens à toi, suppliant pour ceux à qui manque le nécessaire pour vivre. Seigneur, que ton soutien leur parvienne, que ton secours se manifeste, que ton peuple se lève pour partager ce qu'il possède, que personne ne s'endorme ce soir sans avoir reçu un signe de ton soin. Utilise-moi, Seigneur, si telle est ta volonté. Utilise ma vie, mes ressources, mes paroles, mes gestes pour être un instrument de ton amour parmi les nécessiteux. Père bien-aimé, je viens aussi intercéder pour les malades. Ô Dieu, combien ce matin luttent contre les douleurs physiques, contre les maladies du corps, contre les diagnostics difficiles, contre la peur et l'incertitude de demain. Seigneur, étends ta main guérissante. Tu es le Dieu qui guérit, le Dieu pour qui rien n'est impossible, le Dieu qui dit une parole et le malade se lève. Comme au temps où tu marchais sur cette terre et où les foules te cherchaient pour être guéris, aujourd'hui encore nous crions « Viens, Seigneur, et touche les malades ». Que tes mains touchent les lits des hôpitaux, les chambres des maisons, les couloirs des cliniques. Que là où il y a douleur, il y ait soulagement. Là où il y a fièvre, il y ait fraîcheur. Là où il y a maladie, il y ait guérison. Comme le dit ta parole, « Mais il était blessé pour nos transgressions, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. » Ésaïe 53:5. Père, que la puissance de la croix se manifeste dans la vie des malades en ce jour. Ô Dieu, console les cœurs en deuil. Combien se réveillent aujourd'hui avec le poids du chagrin, avec la douleur de l'absence, avec le vide laissé par ceux qui sont partis. Seigneur, toi seul sais combien il est douloureux de perdre ceux qu'on aime. Toi seul peux atteindre les profondeurs d'une douleur si intime. C'est pourquoi je te demande, entoure les endeuillés de ton étreinte, sèche leurs larmes de ta main, murmure à l'oreille de chacun que tu es là, que tu vois, que tu accueilles, que tu réconforteras. Comme le dit ta parole, l'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34:19. Que cette proximité soit réelle ce matin, que ceux qui pleurent ressentent ta présence comme une consolation, un soulagement, une promesse que la vie continue, et qu'un jour les larmes seront essuyées à jamais, lorsque nous serons pour toujours avec toi. Seigneur, je veux aussi intercéder pour ceux qui sont perdus, éloignés de toi, loin de ton chemin. Ô Dieu, comme le cœur souffre de voir tant de personnes errer sans but, tant d'âmes enchaînées par le péché, tant de personnes trompées par les plaisirs éphémères de ce monde, tant de blessés par de mauvais choix, tant d'aveuglés spirituellement. Aie pitié, Seigneur. Sauve ceux qui sont perdus. Ramène ceux qui se sont égarés. Touche les cœurs endurcis. Ouvre les yeux de ceux qui sont aveugles à la vérité. Comme le dit ta parole, car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19:10. Seigneur, continue cette œuvre aujourd'hui. Cherche ceux que plus personne ne cherche.
Sauve ceux que beaucoup ont déjà jugés irrécupérables. Relève les déchus, restaure les brisés, libère ceux qui sont prisonniers de chaînes spirituelles. Ô Père, atteins ce matin les foyers en crise, les mariages détruits, les enfants rebelles, les parents désespérés. Tu es le Dieu qui restaure, le Dieu qui reconstruit, le Dieu qui redonne vie à ce qui était mort. Souffle ton esprit sur les vallées d'ossements desséchés, Seigneur. Apporte la réconciliation là où il y avait division. Apporte le pardon là où il y avait rancune. Apporte l'amour là où il ne restait que froideur. Apporte l'espérance là où règne le désespoir. Que les foyers soient visités ce matin par ta puissance restauratrice. Que ton nom soit exalté dans les maisons, dans les familles, dans les générations. Qu'il y ait la paix dans les foyers, Seigneur. Une paix véritable, une paix qui vient d'en haut. Une paix que le monde ne peut ni donner ni enlever. Seigneur, je prie pour les solitaires. Pour ceux qui ce matin se sont réveillés sans personne à leur côté, sans étreinte, sans parole d'encouragement, sans regard de tendresse. Seigneur, sois toi-même la compagnie qui manque. Assieds-toi auprès de celui qui se sent seul. Remplis le vide de ta présence. Que les solitaires sachent qu'ils ne sont jamais vraiment seuls, car tu as promis. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, 20. Que cette promesse réchauffe les cœurs, renouvelle les forces, apporte un nouvel élan pour avancer. Père bien-aimé, je crie pour les opprimés, pour ceux qui luttent contre les addictions, pour ceux qui sont prisonniers de chaînes émotionnelles, pour ceux qui se trouvent au fond du puits du désespoir. Seigneur, libère. Toi seul as le pouvoir de briser les chaînes, d'ouvrir les portes, de rompre les liens. Que la puissance de ton nom détruise tout joug, que la lumière de ta présence chasse toute obscurité. Que ce matin des vies soient libres pour t'adorer, libres pour te servir, libres pour recommencer. Que la honte soit remplacée par la dignité, que la peur soit vaincue par le courage, que la culpabilité soit lavée par ton pardon. Ô Dieu, étends ta main sur les nations. Souviens-toi des peuples affligés par les guerres, les catastrophes, les injustices. Souviens-toi de ceux qui souffrent à cause de leur foi en ton nom. Fortifie les missionnaires, les pasteurs, les serviteurs qui œuvrent dans les lieux les plus difficiles. Accorde la délivrance, la provision, la paix. Seigneur, que ton règne vienne sur la terre, que ta justice triomphe, que ton amour transforme, que ton évangile progresse et que des millions soient atteints par ton salut. Et je te demande, Seigneur, utilise-moi comme un intercesseur fidèle. Que je ne me lasse pas de prier, que je n'oublie pas ceux qui souffrent, que mon cœur soit brisé par les douleurs des autres, que mes mains soient tendues pour bénir, que mes lèvres prononcent des paroles de vie, que mes pieds se hâtent de secourir, que je sois la réponse à la prière de quelqu'un, que j'apporte la consolation là où il y a tristesse, l'espérance là où il y a découragement, la lumière là où il y a ténèbres. Que voyant mes œuvres, il glorifie toi, mon Père qui es aux cieux. Matthieu 5, 16. Seigneur, reçois ce cri comme un parfum agréable, non parce que je mérite d'être entendu, mais parce que je prie au nom de Jésus, le seul nom par lequel nous devons être sauvés. Actes 4, 12. Et je crois, Seigneur. Je crois en ta puissance. Je crois en ton amour. Je crois en ta bonté. Je crois que tu agis, même maintenant, en réponse à cette prière. C'est pourquoi je te loue, je te bénis, je t'exalte. Et je laisse cette déclaration comme un sceau de ma foi. Seigneur, utilise ma vie comme un instrument de ta compassion, et que chaque nécessiteux, malade, endeuillé et perdu trouve en toi le secours, la guérison, la consolation et le salut que toi seul peux donner. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, mon Père créateur, en ce matin où, une fois de plus, les cieux proclament ta gloire et où le firmament annonce l'œuvre de tes mains, Psaume 19, 2, 19, 1 dans certaines versions, je me prosterne devant toi avec un cœur plein de révérence, une âme débordante de gratitude et des lèvres prêtes à te louer. Comment ne pas t'exalter, Seigneur, en contemplant la grandeur de ta création?
Comment ne pas te rendre gloire lorsque le jour se lève et que ta lumière recouvre la terre? Comment ne pas te bénir lorsque je perçois, dans chaque détail autour de moi, le soin de ton amour, la perfection de ton dessein, la majesté de ta puissance? Ô Dieu, ton nom est élevé au-dessus de toute la terre. Lorsque je regarde le ciel, lorsque je vois le soleil qui paraît à l'horizon, lorsque les premiers rayons illuminent le monde et dissipent les ténèbres de la nuit, je me souviens, tout ce qui existe est venu à l'existence par ta parole puissante. Tu as dit, que la lumière soit, et la lumière fut. Genèse 1:3. Tu as ordonné, et tout fut accompli. Tu as formé les montagnes, étendu les mers, tracé les rivières, et couvert la terre de verdure. Les oiseaux chantent le matin parce que tu les as créés pour chanter. Le vent souffle parce que tu lui as tracé sa route. La mer s'étend jusqu'où tu le permets. Le soleil se lève et se couche selon ton décret. Seigneur, que tu es grand. En ce matin, Père bien-aimé, je veux te louer pour ta création. Je veux te louer pour les arbres qui s'élèvent vers le ciel, pointant silencieusement vers toi. Je veux te louer pour les champs couverts de fleurs, qui exaltent un parfum montant comme une adoration. Je veux te louer pour les rivières qui coulent sans cesse, me rappelant ta fidélité qui ne faillit jamais, qui ne s'interrompt jamais, qui ne s'épuise jamais. Je veux te louer pour les cieux qui, jour et nuit, proclament ta gloire avec leurs innombrables étoiles, leur lune douce et le soleil qui réchauffe la terre et la rend féconde. Je veux te louer, Seigneur, car tout ce que tu as fait révèle ta sagesse, ta puissance et ta bonté. Ô Seigneur, lorsque je sors le matin et que je sens la brise douce caresser mon visage, lorsque j'entends le chant des oiseaux, lorsque je vois les fleurs qui s'ouvrent pour accueillir le soleil, mon cœur déborde de louanges, car je vois en tout ta main, car je perçois en tout ton soin, car je sais que rien de ce qui existe n'est dû au hasard, mais que tout a été formé par toi pour ta gloire. Comme le dit ta parole, tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu, de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses, et c'est par ta volonté qu'elles existent et qu'elles ont été créées. Apocalypse 4:11. Seigneur, je te loue, car ta création parle à mon cœur. Elle parle de ta grandeur qui ne peut être mesurée. Elle parle de ton amour qui soutient l'univers. Elle parle de ta fidélité qui se renouvelle chaque matin. Elle parle de ta présence qui remplit la terre. Comme il est bon, Père, de s'arrêter et de contempler ce que tu as fait. Comme il est bon de lever les yeux vers les cieux et de savoir que le Dieu qui a créé les cieux et la terre est le même qui m'a créé, qui me connaît par mon nom et qui prend soin de moi avec un amour personnel, infini, éternel. Je te loue, Seigneur, pour les merveilles invisibles du quotidien, celles qui passent si souvent inaperçues dans la hâte de nos jours. Je te loue pour l'air que je respire, pour le cœur qui bat dans ma poitrine, pour les cellules de mon corps qui obéissent silencieusement à ton ordre. Je te loue pour le miracle de la vie qui se renouvelle à chaque aurore. Je te loue car chaque détail, chaque geste de ton soin, chaque providence cachée, chaque délivrance discrète, chaque don petit ou grand vient de tes mains généreuses. Ô Dieu, comment ne pas te louer lorsque je vois la pluie tomber et arroser la terre, apportant vie et nourriture? Comment ne pas te louer lorsque j'entends le tonnerre qui annonce ta majesté, lorsque je vois l'éclair illuminer les cieux comme un reflet de ta gloire? Comment ne pas te louer lorsque la nuit tombe et que le ciel se remplit d'étoiles, comme des lampes allumées, pour nous rappeler que tu veilles sur nous pendant notre sommeil? Comment ne pas te louer lorsque le cycle de la nature m'enseigne que tu es un Dieu d'ordre, de dessein, de perfection? Seigneur, mon cœur se remplit de révérence devant toi. Quand je contemple l'œuvre de tes mains, je réalise combien je suis petit et combien tu es grand. Comme le dit ta parole, quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Psaume 8, 4, 5. Et pourtant, Seigneur, tu nous aimes. Tu nous entoures de ta bonté. Tu nous as couronnés de gloire et d'honneur.
Tu nous as fait intendants de ta création. Quel privilège, ô Dieu! Quelle responsabilité! Je te loue, Seigneur, car même dans un monde marqué par le péché, ta création reflète encore ta beauté. Même au milieu des douleurs de la terre, ton œuvre continue de parler. Même au milieu des tempêtes de la vie, ta fidélité demeure comme le soleil qui ne cesse jamais de se lever. Je te loue car tu soutiens toutes choses par la parole de ta puissance. Hébreux 1:3. Je te loue car tu n'as pas seulement créé, mais tu gouvernes, tu soutiens, tu préserves, tu renouvelles. Je te loue car tu es Dieu au-dessus de tout et de tous. Ô Dieu, que ma louange soit en ce matin sincère, profonde et véritable. Que je contemple ta création non seulement avec les yeux, mais avec le cœur. Que je ne fasse pas que l'admirer, mais que je te glorifie pour elle. Que j'apprenne à vivre avec plus de gratitude, plus de simplicité, plus de révérence. Que chaque lever du soleil me rappelle ta miséricorde. Que chaque fleur sur mon chemin me parle de ton soin. Que chaque goutte de pluie m'enseigne ta provision. Que chaque étoile dans le ciel me montre que tu es attentif à chaque détail de ma vie. Seigneur, en ce matin, je t'exalte car tu es le Créateur des cieux et de la terre, mais aussi le Dieu personnel qui se penche pour entendre ma prière. Je t'exalte car tu es le Dieu tout-puissant, mais aussi celui qui se révèle dans le détail, dans le petit, dans le simple. Je t'exalte car les cieux ne peuvent contenir ta gloire, et pourtant tu habites avec celui qui est contrit et humble de cœur. Ésaïe 57:15. Je t'exalte car toute la création te glorifie, et je veux unir ma voix au cœur de la nature et dire « Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire. » Ésaïe 6:3. Que mon cœur soit en ce matin un autel d'adoration, que ma vie soit une louange constante à ton nom, que j'apprenne à voir ta main dans chaque détail du jour, dans chaque geste de bonté, dans chaque don reçu, que je ne m'habitue jamais aux miracles de ta création, que je ne devienne jamais insensible à ton soin quotidien, que mon cœur se brise en gratitude chaque matin, en me souvenant que le Dieu qui peint le ciel de couleur à l'aurore est le même Dieu qui m'aime d'un amour éternel. Ainsi, Seigneur, je te loue. Ainsi, je te bénis. Ainsi, je t'exalte en ce matin. Et je laisse cette déclaration comme le sceau de mon adoration. Grand est l'Éternel et digne de louange, et sa grandeur est insondable. Psaume 145, 3. Béni soit ton nom pour toujours et à jamais. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur Dieu, mon Père bien-aimé, en ce matin où une fois de plus, ton amour m'a réveillé à la vie, je me tiens devant toi avec révérence, avec une sainte crainte, avec un cœur disposé à te chercher de tout mon être. Père, après t'avoir loué, après avoir intercédé pour les nécessiteux, après avoir consacré ma journée et ma vie sur ton autel, je viens maintenant te supplier pour ce que toi seul peux me donner. La force de rester fidèle, le courage de dire non aux péchés, la grâce de marcher dans l'intégrité devant toi en tout ce que je ferai en ce jour qui commence. Seigneur, tu connais les luttes qui se livrent en moi. Tu sais les faiblesses qui si souvent m'humilient, les pensées qui parfois s'élèvent contre ta vérité, les sentiments qui veulent dominer alors que ce que je désire le plus, c'est te plaire. C'est pourquoi, Père, avant que le jour n'avance, avant que les tentations ne se présentent, avant que les pressions du monde ne tentent de m'éloigner de ton chemin, je te supplie, fortifie-moi dans l'homme intérieur, revêt-moi de la puissance d'en haut. Remplis-moi de ton Saint-Esprit afin que je ne tombe pas, que je ne cède pas, que je n'outrage pas ton nom. Ô Dieu, ta parole dit, veillez et priez, afin que vous ne tombiez pas en tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Matthieu 26, 41. Je reconnais, Seigneur, ma faiblesse. Je reconnais que sans toi, je suis comme une feuille emportée par le vent, comme un bateau sans gouvernail, comme un soldat sans armes. Mais je sais aussi qu'en toi, je suis fort. En toi, je suis plus que vainqueur. En toi, je puis tout par celui qui me fortifie. Philippiens 4, 13. C'est pourquoi je te supplie, revêt-moi de l'armure complète de Dieu, afin que je puisse résister aux mauvais jours, et après avoir tout surmonté, demeurer ferme. Éphésiens 6, 13. Ceins mes reins de la vérité,
revêt-moi de la cuirasse de la justice. Chausse mes pieds du zèle pour annoncer l'évangile de paix. Mets sur ma tête le casque du salut. Donne-moi le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin. Et place dans mes mains l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Éphésiens 6, 14, 17. Père, que mes yeux soient préservés de la convoitise. Que mes oreilles soient éloignées de ce qui n'édifie pas. Que ma bouche soit exempte de paroles vaines, de paroles corrompues, de paroles qui blessent. Que mes mains soient des instruments de bonté, que mes pieds marchent sur des sentiers de droiture. Seigneur, je ne veux pas me souiller par le monde. Je ne veux pas céder aux propositions de l'ennemi. Je ne veux pas compromettre les valeurs de ton royaume. Je veux, en ce jour, être un exemple pour les fidèles, en parole, en conduite, en amour, en foi et en pureté. 1 Timothée 4, 12. Ô Dieu, aide-moi à discerner les pièges que l'ennemi tendra au cours de cette journée. Donne-moi des yeux spirituels pour percevoir les ruses du mal. Que je ne tombe pas dans les tromperies qui paraissent inoffensives. Que je ne sois pas séduit par ce qui brille, mais ne vient pas de toi. Que je ne m'attache pas à ce qui souille l'âme. Donne-moi, Seigneur, la sagesse pour fuir toute apparence de mal. 1 Thessaloniciens 5, 22. Donne-moi le courage d'être différent dans ce monde qui se corrompt, qui rejette ta vérité, qui se moque de ta sainteté. Que mon intégrité soit ferme comme le roc, que mon caractère soit façonné par ton esprit, que ma vie soit le témoignage de ta puissance transformatrice. Seigneur, garde-moi de l'orgueil qui subtilement s'infiltre dans les moments de victoire. Garde-moi de la vanité qui tente de voler la gloire qui n'appartient qu'à toi. Garde-moi de l'hypocrisie qui rend l'extérieur saint, alors que l'intérieur s'éloigne de toi. Garde-moi de la tiédeur spirituelle qui éteint le feu du premier amour. Garde-moi de l'indifférence qui rend le cœur insensible à ton toucher. Garde-moi de la paresse qui m'empêche de chercher ta face comme il convient. Donne-moi, Seigneur, un cœur brisé et contrit, car tu ne le mépriseras pas. Psaume 51, 17. Père bien-aimé, je prie en ce matin pour que mes intentions soient pures, que mes pensées soient filtrées par ta parole, que mes rêves soient alignés avec les tiens, que je ne désire rien en dehors de ta volonté, que je ne recherche rien qui puisse m'éloigner de toi, que je ne sois pas séduit par les facilités que le monde offre, mais que je choisisse le chemin étroit, même s'il est plus difficile, car je sais qu'il conduit à la vie. Matthieu 7, 14. Seigneur, fortifie mon esprit pour résister aux tentations qui surgiront dans le domaine des pensées. Quand viendront les flèches du doute, donne-moi la foi. Quand viendront les pensées de défaite, donne-moi l'espérance. Quand viendront les pensées impures, donne-moi la pureté. Quand viendront les pensées de vengeance, donne-moi le pardon. Quand viendra la peur, donne-moi le courage. Quand viendra le découragement, donne-moi une force renouvelée. Que mon esprit soit captif à l'obéissance de Christ. 2 Corinthiens 10, 5. Qu'il soit rempli de ce qui est vrai, de ce qui est honorable, de ce qui est juste, de ce qui est pur, de ce qui est aimable, de ce qui mérite l'approbation. Philippiens 4, 8. Père, protège aussi mes émotions. Que je ne sois dominé ni par la colère, ni par l'envie, ni par la tristesse qui paralyse, ni par le désespoir qui aveugle. Que je sois ferme dans l'esprit, mesuré dans mes paroles, serein dans mes actions. Que je sois lent à la colère et prompt à pardonner. Que je ne sois pas emporté par les circonstances, mais que ma foi soit plus grande que les vents contraires. Que ma confiance en toi soit comme une ancre sûre et solide, inébranlable devant les tempêtes de la vie. Hébreux 6, 19. Ô Dieu, aide-moi à rester fidèle dans le secret, là où personne ne voit, où personne n'applaudit, où personne ne reconnaît. Que mon intégrité ne dépende pas d'un public, mais soit le fruit de la crainte de l'Éternel. Que je sois saint dans mes pensées, saint dans mon regard, saint dans mes intentions, saint dans mes actions. Que je craigne l'Éternel plus que les hommes, que je cherche à te plaire par-dessus tout, que je sois trouvé fidèle même dans les choses les plus simples, car je sais que c'est dans les détails que le caractère se révèle. Seigneur, fortifie ma volonté pour dire non à ce qui te déplaît. Donne-moi la force de fermer mes oreilles à ce qui n'édifie pas, de fermer mes yeux à ce qui souille, de fermer mon cœur à ce qui l'endurcit. Que je sois sensible à ton esprit,
que j'entende ta voix me disant le chemin dans lequel je dois marcher. Ésaïe 30, 21. Que je sois prompt à obéir, prêt à servir, constant dans la vigilance. Que je porte la croix aujourd'hui avec joie, que je renonce à moi-même pour te suivre, que j'aime ta volonté plus que la mienne. Père, je sais que seul je ne peux rien, mais je sais aussi que tu es mon aide, mon bouclier, ma force. Tu es celui qui me soutient, qui me relève quand je tombe, qui me fortifie quand je faiblis. C'est pourquoi je dépose cette prière devant toi, avec foi et confiance. Car je sais que tu es fidèle pour me préserver de toute chute et pour me présenter irrépréhensible et dans l'allégresse devant ta gloire. Jude 1, 24. Je crois en ta puissance. Je crois en ta grâce. Je crois en ta fidélité. Ainsi, Père, je me lève pour ce jour avec le cœur ferme dans le dessein de vivre pour ta gloire. Je me lève avec la décision renouvelée d'être à toi en tout temps, de résister au mal, de demeurer fidèle. Je me lève revêtu de ta force, appuyé sur ta vérité, rempli de ton esprit. Et je laisse cette déclaration comme un sceau sur ma prière. Seigneur, qu'en ce jour je sois fort pour résister au péché, intègre pour honorer ton nom et fidèle pour t'adorer par ma vie. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur Dieu, mon Père d'amour éternel, en ce matin où la lumière de ton soleil touche la terre et réchauffe la création, je viens une fois de plus en ta présence, avec un cœur soumis, une âme assoiffée, un esprit plein de révérence, pour te supplier ce que toi seul peux accorder. La véritable paix, cette paix que le monde ne connaît pas, que le monde ne comprend pas, mais que tu répands dans le cœur de tes enfants comme un baume pour l'âme fatiguée, comme un réconfort pour l'esprit affligé, comme une ancre solide au milieu des tempêtes de la vie. Ô Dieu, ce matin je te prie, donne-moi ta paix, donne-moi la sérénité face aux tribulations, donne-moi la joie pure, profonde, éternelle que seul ton Saint-Esprit peut faire naître en moi. Père, tu sais combien le cœur humain est agité. Tu connais les combats qui se livrent au plus profond de l'âme. Tu vois les pensées qui nous troublent, les angoisses qui nous étouffent, les peurs qui nous paralysent, les douleurs qui nous visitent sans prévenir. C'est pourquoi je viens, Seigneur, avant que le jour n'avance, avant que les défis ne se dressent, avant que les épreuves ne cherchent à m'envelopper, déposer à tes pieds tout fardeau, toute charge, toute inquiétude. Comme le dit ta parole, déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. Et je décharge, Seigneur. Je remets. Je laisse entre tes mains tout ce qui tente de me voler ma paix. Je laisse entre tes mains les craintes de l'avenir, les douleurs du présent, les marques du passé. Car je sais que tu prends soin de moi. Je sais que tu veilles sur moi. Je sais que tu es le Dieu qui n'abandonne pas, qui n'oublie pas, qui ne faillit jamais. Seigneur, accorde-moi la paix qui surpasse toute intelligence, comme tu l'as promis dans ta parole. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, 7. Que cette paix soit comme une muraille autour de moi, comme un bouclier sur moi, comme une source jaillissante en moi. Que cette paix garde mon cœur des inquiétudes. Que cette paix garde mon esprit des traits de l'ennemi. Que cette paix soit plus forte que les vents contraires, plus forte que les problèmes du jour, plus forte que les voix qui veulent me décourager. Ô Dieu, que ta paix m'enveloppe comme un manteau ce matin, que je marche dans ton repos, que je respire profondément et sache, tu es au contrôle. Tu gouvernes l'univers, tu diriges mon histoire, tu soutiens ma vie. Père bien-aimé, donne-moi la sérénité face aux tribulations, donne-moi le calme lorsque les vents soufflent fort. Donne-moi l'équilibre lorsque la terre semble manquer sous mes pieds. Donne-moi la fermeté lorsque les vagues se lèvent autour de moi. Que je sois comme un arbre planté près d'un cours d'eau, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait réussit. Psaume 1, 3. Que je sois enraciné dans ta parole, affermi dans ta vérité, soutenu par ton amour. Que rien en ce jour, absolument rien, ne puisse m'ôter ton repos. Que je sache m'arrêter pour entendre ta voix au milieu du bruit du monde. Que je sache faire taire mon cœur devant les offenses. Que je sache apaiser mon âme dans la certitude que tu combats pour moi. Exode 14, 14.
Seigneur, donne-moi la joie qui vient de ton esprit. Non pas la joie passagère des choses de la terre, non pas la joie fragile des circonstances favorables, non pas la joie illusoire des plaisirs du monde. Donne-moi la véritable joie, celle qui jaillit de ton trône, celle qui naît dans ta présence, celle qui remplit l'âme au plus profond et demeure même lorsque tout autour s'écroule. Comme le dit ta parole, il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 16, 11. Je veux, Seigneur, vivre dans cette plénitude. Je veux goûter à ces délices. Je veux marcher en ce jour le visage illuminé par l'éclat de ton esprit. Je veux qu'on me reconnaisse non par ce que je possède, mais par la joie qui déborde de mon être, car elle vient de toi. Père, que ta paix règne dans ma maison. Que ta paix remplisse les lieux où je me trouve. Que lorsque j'entre quelque part, j'apporte cette paix comme un témoignage vivant de ce que tu es en moi. Que mes paroles soient porteuses de cette paix. Que mes mains transmettent cette paix en touchant. Que je sois, en ce jour, un instrument de ta paix. Que j'apporte la consolation là où il y a la douleur. Que j'apporte l'espérance là où il y a le découragement. Que j'apporte la lumière là où il y a les ténèbres. Que je sois un artisan de paix, comme le dit ta parole. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Matthieu 5, 9. Seigneur, aide-moi à garder cette paix même face aux provocations. Que je ne m'irrite pas facilement, que je ne réponde pas par des paroles dures, que je n'entre pas dans des disputes inutiles, que je sache me taire lorsque le silence glorifie ton nom, que je sache parler lorsque ta vérité doit être proclamée, que je sache agir avec douceur lorsque la colère veut dominer, que je sache pardonner lorsque le ressentiment veut s'installer dans mon cœur, que ta paix soit plus grande que mon orgueil, que ta paix soit plus forte que mes douleurs. Que ta paix soit mon guide, mon chemin, mon repos. Ô Dieu, apprends-moi à trouver la joie dans les petites choses du jour, dans le sourire d'un enfant, dans l'étreinte d'un ami, dans l'odeur du café frais le matin, dans la beauté d'une fleur qui éclot, dans le chant de l'oiseau qui annonce la vie, dans l'éclat du soleil qui réchauffe la peau. Apprends-moi à voir ta bonté dans les détails. Apprends-moi à célébrer les gestes simples. Apprends-moi à valoriser ce qui compte vraiment. Que la joie du Seigneur soit ma force. Néhémie 8, 10. Qu'elle me soutienne, qu'elle me renouvelle, qu'elle m'entraîne. Père bien-aimé, je te demande qu'au long de ce jour, ton Saint-Esprit ministre la paix à mon cœur. Que, lorsque l'angoisse frappe à la porte, j'entende ta voix. Sois sans crainte, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, 10. Que lorsque la peur veut me paralyser, je me souvienne. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Psaume 46, 1. Que lorsque la tristesse veut m'envahir, je me rappelle, le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Psaume 35. Ô Dieu, garde mon cœur de l'inquiétude, que je ne devance pas ton temps, que je ne cherche pas à résoudre de mes mains ce que toi seul peux accomplir, que je me repose en toi, que j'attende en toi, que je te fasse confiance, que je sache qu'en ton temps tout sera parfait. Comme le dit ta parole, il fait toutes choses belles en son temps. Ecclésiaste 3, 11. Et tant que ce temps n'est pas venu, tant que les réponses n'arrivent pas, tant que le miracle ne se manifeste pas, que je me réjouisse en toi, que je sois dans l'allégresse à cause du Dieu de mon salut, que je célèbre ta fidélité, que je loue ta bonté. Seigneur, je prie pour la paix non seulement pour moi, mais aussi pour ceux qui m'entourent. Que ma maison soit remplie de ta paix, que mon lieu de travail soit rempli de ta paix, que mon cercle d'amis soit marqué par cette paix, que les personnes autour de moi ressentent cette paix et en soient touchées, que je sois un instrument de ta paix partout où je vais, et qu'à la fin de ce jour je puisse regarder en arrière et dire « J'ai marché en paix, j'ai marché avec le Seigneur, j'ai marché dans la joie. » Ainsi, Père, je te rends grâce, car je sais que tu as déjà entendu cette prière. Je sais que tu as déjà répandu sur moi cette paix qui surpasse toute intelligence.
je sais que tu as déjà semé dans mon cœur la semence de la véritable joie. Et je laisse cette déclaration comme sceau de ma foi. Seigneur, que ta paix soit mon chemin, que ta joie soit ma force, et que ta présence soit mon plus grand trésor, aujourd'hui et pour toujours. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur Dieu, mon Père béni, mon Créateur et Rédempteur, en ce matin où mon âme s'est déjà répandue devant toi en gratitude, en supplication, en imploration pour la force, la paix, la joie et la protection, je viens maintenant devant toi pour conclure cette prière, le cœur débordant d'amour et de révérence. Père, en cet instant de profonde dévotion, je réaffirme devant ton trône saint. J'existe pour ta gloire, et tout ce que je suis, tout ce que j'ai, tout ce que je fais, je le consacre au Seigneur. Mon plus grand but, mon désir le plus élevé, l'aspiration la plus profonde de mon être est de vivre pour t'honorer, t'exalter, faire connaître ton nom, refléter ta lumière dans ce monde si assoiffé de toi. Ô Dieu, lorsque je contemple la grandeur de ton amour, lorsque j'admire la majesté de ta création, lorsque je me souviens de la croix où ton Fils bien-aimé a donné sa vie pour moi, comment ne pas vouloir vivre uniquement pour toi? Comment ne pas aspirer à être un instrument entre tes mains, un vase pour ton usage, un serviteur pour ton dessein? Comment ne pas me rendre à l'appel de ton évangile et me livrer entièrement à toi? C'est pourquoi, Père, ce matin, avec toute la sincérité de mon cœur, je prie. Me voici, Seigneur, utilise-moi comme tu veux, où tu veux, comme il te plaira. Que ma vie soit comme une lettre vivante de ton amour, comme une lampe allumée qui montre le chemin, comme le sel qui donne du goût et préserve, comme un témoignage constant que le Seigneur règne. Sauve, transforme et guéris. Seigneur, aide-moi à vivre chaque minute de ce jour pour te glorifier. Que ce soit au travail, à la maison, dans les rues, dans mes conversations, dans mes silences, que tout en moi te glorifie. Que mes paroles soient remplies de grâce et de vérité. Que mes actions témoignent de compassion et d'intégrité. Que mes choix soient en accord avec les valeurs de ton royaume. Et qu'à la fin de ce jour, Père, je puisse dire, aujourd'hui, j'ai vécu pour te glorifier, et en tout j'ai cherché à te plaire. Ô Dieu, aide-moi à accomplir l'appel de ton évangile. Donne-moi un cœur qui brûle pour les âmes, qui pleure pour les perdus, qui se lève pour les nécessiteux, qui ne se résigne pas à ce qui est, mais qui désire voir des vies transformées par la puissance de ta parole. Ouvre mes yeux aux occasions de semer ta vérité. Ouvre ma bouche pour annoncer ton amour. Ouvre mes mains pour servir avec générosité. Ouvre mon cœur pour aimer sans limite. Que je sois aujourd'hui un ambassadeur de Christ, comme le dit ta parole. Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu exhortait par nous. Nous vous en supplions au nom de Christ. Soyez réconciliés avec Dieu. 2 Corinthiens 5:20. Seigneur, aide-moi à être lumière dans ce monde. Non une lumière qui brille pour elle-même, mais une lumière qui montre le chemin vers toi. Une lumière qui éclaire les sentiers, qui réchauffe les cœurs, qui dissipe les ténèbres. Une lumière qui ne s'éteint pas devant l'opposition, qui ne se cache pas devant les difficultés, qui ne faiblit pas devant les tentations. Que je sois comme une ville située sur une montagne, qui ne peut être cachée. Matthieu 5:14. Que je sois comme une lampe qui éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Matthieu 5:15. Que voyant mes œuvres, les gens glorifient le Père qui est aux cieux. Matthieu 5:16. Père bien-aimé, je reconnais que par mes propres forces, je ne peux rien. Que par ma propre capacité, je ne saurais pas vivre à la hauteur de ton appel. Que par ma propre sagesse, je ne saurais pas accomplir ta mission. C'est pourquoi, ce matin, je te supplie. Esprit Saint, viens sur moi avec puissance et grâce. Remplis-moi, guide-moi, dirige-moi, façonne-moi, transforme-moi. Souffle sur ma vie ton souffle de vie, renouvelle mes forces, allume en moi la passion de te servir. Donne-moi l'audace d'annoncer ta vérité. Donne-moi la sensibilité d'entendre ta voix. Esprit Saint, prends le contrôle de mon être. Conduis mes pensées pour qu'elles soient pures et agréables au Seigneur. Conduis mes paroles pour qu'elles soient pleines de grâce
qu'elles édifient et apportent la vie. Conduis mes mains pour qu'elles servent avec humilité et amour. Conduis mes pieds pour qu'ils marchent sur les sentiers de justice. Conduis mon cœur pour qu'il soit aligné au tien. Que ta présence soit si réelle en moi aujourd'hui que partout où je serai, les gens sentent ton parfum, perçoivent ta paix, expérimentent ton amour. Esprit Saint, fortifie-moi pour les combats qui surgiront au long de ce jour. Que je ne craigne pas les tribulations, mais que je me réjouisse d'être jugé digne de souffrir pour le nom de Christ. Actes 5, 41. Que je ne recule pas devant les difficultés, mais que j'avance par ta puissance. Que je ne me décourage pas devant les obstacles, mais que je persévère jusqu'au bout. Que je ne me taise pas devant l'injustice, mais que je dise la vérité avec amour. Que je ne reste pas indifférent, mais que je sois une réponse à la prière dans la vie de quelqu'un. Esprit Saint, aide-moi à veiller, que je ne sois pas distrait par les choses de ce monde, que je ne sois pas pris dans des conversations vaines, que je ne sois pas attiré par des vanités passagères, que mon regard soit tourné vers les choses d'en haut, que mon cœur soit ferme dans tes promesses éternelles, que ma vie soit l'expression vivante de ton action. Donne-moi du discernement pour reconnaître les pièges de l'ennemi. Donne-moi la sagesse pour fuir toute apparence du mal. Donne-moi la force pour résister aux tentations. Donne-moi la grâce pour rester fidèle. Seigneur, je te remets mes rêves, mes projets, mes intentions, mes chemins. Que tout soit selon ta volonté. Que tout glorifie ton nom. Que tout contribue à l'avancement de ton royaume. Que rien en moi ne cherche ma propre gloire, mais que tout en moi exalte le Seigneur. Que je diminue et que tu croisses. Jean 3:30. Que je disparaisse et que le Christ apparaisse en moi. Et qu'à la fin de ce jour je puisse dire, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. 2 Timothée 4:7. Ô Dieu, je te loue car je sais que tu vas me soutenir, je sais que tu vas me garder. Je sais que tu vas m'utiliser pour ta gloire. Je sais que tu vas accomplir en moi et par moi ton dessein. C'est pourquoi je me rends à toi. C'est pourquoi je me confie en toi. C'est pourquoi je marche aujourd'hui sous ta main puissante, guidé par ton esprit, fortifié par ta grâce. Et je laisse cette déclaration comme le sceau de ma prière, comme l'engagement de mon cœur, comme le but de ma vie. Seigneur, me voici. Je veux vivre pour ta gloire, accomplir l'appel de ton évangile, être lumière dans ce monde et marcher chaque jour dans la force de ton esprit. Que ton nom soit exalté en tout, aujourd'hui et pour l'éternité. Au nom de Jésus. Amen.